Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh alladzi la nabiyya ba'da amma ba'du. Salat beriringkan salam. Tidak lupanya kita doakan kepada Allah Subhanahu wa taala yang mana Allah Subhanahu wa taala telah berikan kita begitu banyak nikmat. Allah Subhanahu wa taala telah berikan kita begitu banyak rahmat, sehingga dengan rahmat dan nikmatnya tersebut kita dapat berkumpul di tempat yang insya-Allah diberkahi oleh Allah Subhanahu wa taala. Begitu banyak nikmat yang Allah berikan kepada kita sehingga kita tidak dapat menghitung nikmat yang Allah berikan kepada kita. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha." Jikalau engkau menghitung nikmat Allah, la tuhsuha, kata Allah. Tidaklah engkau bisa menghitung nikmat yang Allah berikan kepada engkau. Tetapi Allah Subhanahu wa taala tidak menyuruh kita untuk menghitung nikmat yang Allah berikan kepada kita. Tetapi Allah Subhanahu wa taala menyuruh kita untuk mensyukuri semua nikmat yang Allah berikan kepada kita. Apa kata Allah Subhanahu wa taala di dalam Quran surat Ibrahim ayat 7 mengatakan, "La in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adzabi lasyadid." Jikalau engkau bersyukur terhadap nikmatku, maka akan aku tambah nikmatku tersebut. Tetapi jika engkau kufur, maka azabku sangatlah pedih. Kemudian salawat beriringkan salam kita doakan kepada Allah Subhanahu wa taala agar dicurahkannya kepada baginda Nabi besar kita, yakni Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang mana beliau rela mengorbankan hartanya, beliau rela mengorbankan jiwanya, beliau rela mengorbankan keluarganya, bahkan nyawanya. Demi apa? Demi tegaknya kalimat la ilaha illallah di atas permukaan bumi ini. Rasulullah SAW yang berjuang demi kita sehingga kita dapat hidup dengan tenang, hidup tanpa adanya perbuatan keji. Kaum muslimin yang insya-Allah dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. 14 abad yang lalu Rasulullah SAW meninggalkan kita. Rasulullah meninggalkan kepada kita dua pedoman hidup yang mana apabila kita berpegang teguh kepadanya, maka kita tidak akan tersesat hidup di dunia. La taraktu fikum amrayni lan tadillu abadan ma in tamaksatum bihima. Apa kata Rasulullah SAW? Aku tinggalkan bagi kalian dua pedoman yang apabila kalian berpegang teguh kepadanya, kalian tidak akan sesat hidup di dunia selamanya. Yakni kitab Allah wa sunnati rasuli, yaitu kitab Allah Subhanahu wa taala, yaitu Al-Quran, dan sunnahnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka untuk itu patutlah kita bersyukur kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan juga kepada Allah Subhanahu wa taala, kerana berkat beliau adalah sebagai teladan bagi umat. Beliau telah meninggalkan bagi kita dua pedoman hidup. Jikalau kita berpegang teguh terhadapnya, maka kita tidak akan sesat hidup di dunia dan di akhirat. Kaum muslimin yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, begitu berat perjuangan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam memperjuangkan Islam. Beliau rela, pelipis beliau berdarah ketika beliau berdakwah hijrah ke Taif, yang mana saat itu masyarakat Taif terkenal dengan seseorang atau kaum yang mulia dalam menyambut tamu. Tetapi ketika Rasulullah hijrah ke Taif, beliau mendapatkan cacian, beliau mendapatkan begitu banyak cacian dari kaum Taif. Itu karena apa? Karena Rasulullah SAW membawa ajaran syariat Islam. Kaum muslimin yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, maka apa yang patut kita lakukan untuk beliau, seorang manusia yang paling mulia? Apa yang kita patutkan, yaitu kita harus meneladani apa yang beliau sampaikan kepada kita. Kaum muslimin yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, maka untuk itu patutlah bagi kita untuk
selalu meneladani apa yang beliau sampaikan kepada kita. Mungkin sekian yang dapat saya sampaikan. Bila ada kata-kata yang salah, mohon dimaafkan. Wabillahi taufiq wa hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.